External قبل لا يدخل قبل لا يصير femoral. قبل لا يدخل جوا ال inguinal ligament. ال nerve ات الصغار. هذا انا قبل لا يدخل femoral. deep circumflex يعني احسن ما تقول. deep circumflex iliac. اي. superficial. اما بالنسبة لهاي vein. الشاذ قلنا هاي internal oblique muscle. كمل. هاي ال inguinal. احنا ما تصير بيضة، تصير conjoint. هاي ال fiber مالت من هذه؟ يعني ما internal oblique muscle. هاي ال internal oblique muscle. كلها جاي هاي على ال cord، كلها جاية. Conjoint tendon. Microlaxity. ذاكرة حسن.